Halo jotonon hain hai lamsogo tinini blogo belaikena hambai norok hain hai o video hapmani bagai tai tam sanai nainen bagai norok paiman bagai belaikena hambai norok jotonon lamsogo tinini blogo tini wahaino sengte khoroksa buku wai malanyan tangi tongo te bin khorang khan phasing tangi tongo seng tak sujora bini khugo borok ni kok baino tai hinni kokro bai kisa misa khanaka anga tini no first time bin khuktoi ang asuk bo bai samung khaimani bisingo 3-4 বছর samung khaiman bisingo tin no first time kokborok khananan thang dongo ganarok nugnai tai khanai bo manai ke kisisa jora rok to sungna lainai karon ke sini kok bai to kisa pherlai ma borok ni ke kisa jora to na lainai haipono phaidi sung try khaleane nge te ke boya sini bukuk Sangthari Molsom norok bini channel rogo kabuma borok no norok thabu thangu na nai layo angke kebo bono sini angi tongo eba bini channel no norok nayo kongke norok sai khana musungo boning ka kaisa gospel music channel tai bo basically abon bagai no dedicated tai abon bagai no bini jora rok no bo sugo gospel music ni bagai tai tini no first time bo kokborok try khainai nai hain bagai gospel ro samung ro samai ba khana musungnai ba hamjaknai norok joton bagai no norok bini channel no kisa visit khaidi tai bono norok subscribe khayo kongke subscribe khayo ne bono kisa fan ready bini channel ni link Sangthari Molsom hoino abang bini channel ni link description ri wano norok description kabangma borok no naina ni sia naidi norok channel lo ko sinir khanke no ayam tolao description nuko ajagam joton details to link rok tongo nga paidis sini bukuk ni kokborok samung kisa khanai len tini gan hello sister. Hello. You learn kokborok gan? Yes. Yes, no? Yes. Okay. This is your first time you're going This to is sing my kokborok, first no? time. Yes. No, it's okay. Okay. Dhire dhire jai. Good? Yes. Now. 대상니 슬라이버 구추 니니 함작 마까이도 아비라was 아타이니 슬라이버 구추 faster than that. Yeah, we'll go a little fast. Okay. Na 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 na. I'll start from beginning. Na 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 na. La la na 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 na. Na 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 na. Now. Tislang slay boku tu nini hamzak makaitor hathai ni slay boku tu nini khairok makaitor Salthamni salok tuino mechenai thangai bachanai abonangno. 1 2 Kutui lazar no mutangai ti sangai kai torabo nang no